Selamat sore teman-teman semua. Assalamualaikum. Selamat berakhir pekan. Pada kesempatan kali ini teman-teman bakal lihat bahwa RR-nya knalpotnya nggak ada. Mana knalpotnya nih ya? Pada kesempatan kali ini kita bakal coba eksperimen based on sharing di YouTube juga tentang bagaimana membersihkan atau menghilangkan kembali kerak atau karat-karat di knalpot, buatnya kinclong kembali atau yang mengkilap gitulah. Nah, kita udah copotin knalpotnya dari motor. Kita udah siapin beberapa amplas yang kita pakai di sini. Ada yang 360, ada yang 1000, terus juga ada ini apa namanya, langsol atau batu hijau besar ini aja 15 ribuan. Nanti kita bakal coba eksperimen bisa nggak sih kita bersihin atau kita kilapin lagi nih bagian, terutama bagian sini ya, karena di sini dominan kena kotoran ataupun panas mesin sehingga mungkin warnanya jadi itu kotor gitu. Kita udah siapin bahan-bahan buat moles knalpotnya. Ada langsol, nanti akan dicampur dengan bensin. Di sini ada berbagai tipe amplas, karena yang kalau dari panduan YouTube-nya sih harusnya setelah 360 itu yang 600, karena 600-nya kemarin kosong. Kita pakai aja yang 400. Kita eksperimen. Setelahnya baru nanti yang 1000. Oke. Lalu setelah langsolnya dicampur dengan bensin, ini kita gosokkan ke bagian leher knalpotnya yang gosong yang sudah diamplas tadi dengan kainnya kalau bisa, kalau dari video yang udah gue tonton sih dari bahan jeans ya, cuman gue karena nggak ada, gue pakai bahan itu kain biasa aja, kain perca. Oke teman-teman semua, setelah knalpotnya dibersihkan akhirnya selesai sudah. Menurut gua selesai sih, mungkin menurut orang yang detail banget jauh sih dari selesai. Mungkin dia masih bakal ngerjain ini nih, perintilan ini dia bakal kerjain nih kalau orang yang detail. Kalau gua sih karena buat pemakaian harian aja, dan gua juga enggak yang motor stylish look banget, cukup fungsi dan tetap enak dilihat aja. Makanya ya yang penting bersih aja, udah cukup sih. Setelah pakai langsol, setelah diamplas dengan berbagai jenis amplas tadi, dari yang angka kecil sampai angka besar, terus kita kasih gosok pakai langsol yang dicampur dengan bensin. Hasilnya lumayan, dari yang tadinya gosong ya, sekarang jadi ada kilau-kilaunya gitu. Warna stainlessnya keluar lagi, lebih bersih dibanding sebelumnya. Nah, gimana teman-teman? Cukup work ya kalau di stainless. Kalau dari video yang gua tonton sih
dia bersihin knalpot standar, jadi bahannya plat besi. Gua sebelumnya nggak tahu deh kalau di stainless bisa juga nggak metodenya sama kayak gitu. Gue iseng aja coba kan, karena mumpung knalpot sendiri juga, cobain aja, ternyata bisa lumayan bersih tuh, lumayan. Oke teman-teman, sekian dulu video tutorial membersihkan kembali knalpot yang gosong dari gua Arik Jaka Ramadhanu. Jangan lupa teman-teman tekan tombol subscribe, tekan tombol notifikasi, klik like, apalagi ya, komen apabila ada pertanyaan, terus share apabila teman-teman merasa video ini bermanfaat dan dapat berguna juga buat orang lain. Terima kasih udah menonton. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Dah.